sprengiefni og öllum græjunum til að nota. Ég ekki komið með nákvæmar upplýsingar magnið, en það var allavega einn heillkassi og einhver slatt úr öðrum. Lauga gamla og felli hérna hinum eins og þetta var sé urðamóna hérna. Fyrirgeðu, ert þú bara byrjaður á okkar rannsóknina? Nei, nei, ég kom við hjá... Bara svo að sjálf á hreinu, ég stjórna þessari rannsókn. Það bara algjörlega á hreinu. Það engar skýringar. Það alltaf einhver skýring. Minna enginn að vinna, allir komnir í helgafrí. Við bara höfum ekki hugmynd hvað það snorri var að gera. Þetta var skemmdarverk og ekkert annað. Það var átti að greiða niður slatta af skuldum og yfirdrættum. Ert þú að saka mér það? Það reyna að svíkja og tryggingapeninga með því að stór slasa sonni! Sko, mér ekkert illa við Snorra. Það pabba hann sem er algjör helvítis fáviti. Lalli. Svo kennir hann mér undir að vera slys. Veitu, af hverju? Hann aldrei komið mér á hausinn, kall helvítið. Hvar í fjandanum varstu? Ég hringdi og hringdi. Ég týndi helvítið símanum. Það var búin að vera að vinna þarna eitthvað að bora og eitthvað þannig að þetta geta losnað smátt og smátt. Hugsanlega. Það er samt einkennilegt að þetta skuli fara af stað þegar ekkert í gangi. Una. Þekkið þú hann Snorra eitthvað? Ég er búin að segja hvað það sprengja hérna er og allt um þetta á neitinu hvernig að gera þetta. Una! Mamma var ekki svona leið út á slysinu heldur myndinni. Hvaða mynd? Þetta mamma þín. Þetta Snorri eða ekki? Hver þetta? Þetta Oddur frændi. Oddur frændi? Bróðir hennar mömmu. Hann lætti líka svona slysi. Það lítur nú að hafa skapað spennu milli strákara. Snorra og Lárusar. Hún dóttir Veigars. Hver? Anna. Hún hálfsystir Snorra. En þessi Hanna? Kannastu við hana? Já, hún kom hérna. Það er viss? Já, ég var á leiðinni í lyftuna. Hvert erum við að fara? Við? Ég bara að fara heim. Ég var að komast að það var Anna sem kipti þetta frelsiskort. Ok. Já, þannig að ég vil að handtökum Lárus bara strax og við erum búin að fá þessa heimild og... Tölum þá við Önnu í leiðinni. Lárus, þú ert að koma með okkur nýra stöð. Ha? Þú ert grunar að hafa valdið slysinu sem að dró Snorra til dauða. Hvað bull er þetta? Er strákurinn ekki með þig núna? Hver? Æ, þú veist, þessi hann kom leiðir daginn hana í assanabúningnum. Þannig að þú segir að huldufólk hafi valdið gröfuslysinu og dauða Snorra á spítalanum líka? Öss, nei. En huldufólkið varar okkur við. Landið lífandi vera. Og það versi ef á það er gengið eins og við erum alltaf gert. Huldufólkið veit það en það getur ekki stöðað það. Árásamaðurinn hefur slegið hana vinstra megin, við það hefur hún fallið, lent með höfuðið hérna á komóðu brúnni, misst meðvitund og enda hér. Það er engin merki um átök, þannig að það er bara að vera eitthvað. Halló. Ok, takk fyrir það. Dóra er komin til meðutundar. Ættum við ekki að tala við hana í dag, seinni dag.
Fyrirgeðu. Kvennlækningadeild Landspítalans. Þannig að sama dagsetningin nú var mert við dagatalinu. Fósturinn. Ég ætla að tóa. Helgi? Fyrirgeðu, Helgi minna, ég... Inga, augnablik, áttu, hefurðu örstuð og stund? Það er rannsókn í gangi, ég get ekki tjáð mig um málið, þau verður bara að tala þess að það. Ítrúð að sem vantrúst á þig að Guð og Magnússon hafi kallar heim um bíl að taka yfir rannsóknum. Er það rétt að sprengjum sem hvarf af vinnusvæðinu hafi verið í skú hjá Holti? Þegar ég kom heim áðan þá var Vega búin að leggja herbergja að snorra í rúst og rauk út alveg snar brjálaður. Ég... kemins flutt að ég get. Bíddu, það eru menn hjá honum. Bráðabirðaskýrsla frá þau þarf að vera tilbúinn í fyrramálið. Segjum bara klukkan átta. Þá tekið við þessu. Inga mín. Ég er ekki Inga þín. Er í alvöru búið að sækja Guðjón heim úr fríi til þess að taka við hann? Eins og þú veist best sjálf, þá höfum við ekki mannskap... Sko, hefði ekki bara verið hreinlega að segja mér upp? Hvað er þetta? Nú alveg óþarf að vera að taka þessu svona. Guðjón er með áratuga reynslu... Allavega hægt að láta mig vita með einhvern fyrirvara. Eða bara láta mig vita, ég er að heyra þetta einnig hjá fréttarítar á RÚF. Inga, hættu þessu. Þetta eru bara viðbrögðu auknu álagi á rannsóknardeildinni. Guðjón er yfirmaður þinn. Já, sko, þetta er algjörlega fáránlegt. En hvað með Helga? Nú, ég reikna bara með að hann haldi áfram, með ykkur Guðjóni. En hvað ætli þið ykkur með Lárus? Ekki getum við haldið honum endalaust? Ég á bara eftir að fá staðfestingu á þessari fjárfestasönnun hjá Halldóru. Já, því fyrr, því betra. Orri, klukkan er 10. Hvar ertu? Þú segir þetta allt. Ég veit að en ég er að vinna. Ég er önnu sýning. Já, örugglega. Ég skal reyna að koma. Nei. Slepptu ég bara. Ég kem ef ég get, ok? Já, allt alveg. Ok, skal mín. Bye. Bye. Ég ætla ekki að kæra. Hverjum ertu að hlífa? Hver réðst á þig? Dóra, þú býrð kannski yfir mikilvægustu upplýsingunum um hvað gerðist þetta kvöld sem slysi var. Þú hlýtur að vilja við komum staði hvað kom fyrir Snorra. Já, auðvitað vil ég það. Lárus sagðist hafa verið hjá þér þetta kvöld. Geturðu staðfest það? Já. Gengur aldrei neitt upp hjá mér það kemur að kallmönnum. Sem betur fyrir alltaf lægi með barnið. Hver er pabbinn? Er það Lárus? Nei. Snorra á barnið eða ekki? Já. Og hittur hann eitthvað þetta kvöld? Nei, hann var búin að vera að hringa í mig á fullu. Skilja eftir skilaboðinu og símsvaranum og
Svo kom hann líka og bankaði en ég svaraði ekki. Æ, svo var Lárus hérna og það var allt í einhverju rugli. Kannski ef ég hefði svarað þá, þá hefði þetta ekki gerst. Heldur að Snorri hafi vita að Lárus var hjá þér? Ég veit það ekki, kannski. Hann talaði inn á símsvara. Já, ég hlustaði eitthvað smá bút og svo gat ég ekki hlustað á þetta. Hann vildi örglega bara ræða barnið, við vorum búin að tala um þetta allt fram og tilbaka og hann vildi eiga því. Þetta var bara ömurlegt. En þetta með Lárus, það var ekki neitt. Og þú heimsóttir Snorra á spítalann? Já. Hann skildi svolítið eftir á þröskuldinum um nóttina. Það var hálf medalja í keðju sem hann hafði alltaf vilja gefa mér. Ég hafði aldrei vilja taka við henni. Og ég fór og ég vildi skila henni. Og settir hann um hálsinn á hann? Já. Kvöldi sem hann dó? Já. En okkur sagður okkur þetta ekki? Ég veit það ekki. Af hverju fórstu svo ekki fóstureyðinguna? Ég fór upp á spítal. Svo gat ég bara ekki hugsað mér að gera það. Hvernig á ég... Ég veit ekki hvernig ég á að gera það. Þetta er hann Oddur eða ekki sem að dó í traktorslysinu? Já. Það var svo yndislegur strákur. Krakkarnir dýrkuðu hann. Þau heimsóttu hann í hverju einustu viku mörgum mánuðum eftir slysið á þess nokkuð tíman að vita hvort hann yrði þeirra var. Má hann eitthvað fá þessi mynd lánað hér? Já, ekkert mál. Heyrðu. Þetta kom í gær. Gunnar í Holti, hann er að krefjast fjárnáms hjá okkur. Já, hann hefur keypt veðskuldabréfi sem þið gáfuðu þegar þið keyptuð fælsjöfina. Veitu þannig að ef við stöndum ekki í skilum, sem við gerum náttúrulega ekki, ég meina Veigar fær ekkert greitt ef hann getur ekki klára verkið, þá á Gunnar jörðina. Já. Og hamarinn, sem landeigandi, þá getur hann líka stoppa verkið. Já. Eftir einhver tíma. Það er mjög skiljanlegt að þetta hefur komið Veigar í uppnám. Hann er allt annað maður þegar hann drekkur. Lemur að þig? Hann er góður maður. Hæ, Freyr, dringa hérna. Herri, ég er með símsvaranunnar Halldóru. Og það er skilaboð á honum sem er búið að eyða burt og ég þarf að fá þau aftur, reyna að ná þeim aftur. Þannig að... Já, með þetta þú getur hjálpað mér. Hringd í mig. Bæ. Halldóra. Fyrirgeðu, ég hélt ég hefði drepið þig. Ég ætlaði ekki að hérna, ég misti stjórnum mér, ég var dauða drukkinn og ég ætlaði ekki að slá þig. Þú kærir þetta að sjálfsögðu og ég mun staðfesta allt sem að þú... Hvað er að gerast hérna? Hvað er þú að gera hér? Hvað er Halldóra?
Herði, þetta er meira ruglið maður. Veigar kaupir felsjörðin af laugu, gamlu, gegn skuldabréfi. Sem kaupir Gunnar bréfið af henni. Nú hann að setja Veigar á hausina því að hann getur ekki borgað af bréfinu. Og Veigar sem réðst á Dóru. Einhverju fyllir í brjálæðiskasti og hún ætlar ekki að kæra. Af hverju ekki? Hvað ert þú búin að vita þetta lengi? Dóri, ég vissi ekkert um það. Nei, ég hitti Guðjón hjá sýslumann í morgun. Hann tekur við í fyrramálið. Ha? Já, hann kallaður heim og örugglega eftir að afgreiða þetta strax í fyrramálið, bara sem röð af slysum og allir voru fegnir og ég eftir að koma út eins og algjör hálfviti. Nei, menn þetta er bara rugl. Fréttarítarinn vissi þetta á undan mér og mér sé Freyr líka. Þetta segja mér og hafir ekki vita þetta. Herðu, ég er að segja þér að ég lofa þér því, ég vissi ekkert að þessu. Maður í gráum frakka. Hann mikið meiddur á höfðinu. Já, það ekki bana mér hans. Já. Reiði. Það mikil reiði, segir hann. Og meðal þeirra sem búi í hamrunum. Já. Getur það ekki sagt okkur nákvæmlega hvað það sem þið vilja? Hann segir að eyðileggingin á landinu sé mikil. Það verður að hætta. Það þurfa að hætta að eiga við hamarinn. Annars er ómögulegt að segja hvað getur gerst. Hérna er líka drengur. Hefur ágjör af pabba. Já. Mikið ljós í kringa þennan dreng. R í nafninu. Reynir. Rúnar. Hún er rauður í fótboltatreyju sem hann er mjög ánægði með. Pabbi leiður, já. Pabbi þarf ekki að vera leiður. Sér líði vel, segir hann. Ég er mikill athygli og það meini ég. Vertum að fá hana að ná okkar til að vinna fyrir okkur kannski. Hann hét Rúnar Már, strákur minn. Hann var alltaf í svona rauðri peysu, svona samtalaði svona Arsenal-peysu, svona fótboltabúning. Hún fór aldrei nokkuð tíma úr. Það var 9-7 ára. Og ég vissi slysið áður en með leið og sjúkraleiðarnir og ég var kominn á undan þeim. Bara eftir nokkra mínútur eitthvað og hérna hann lá í götunni og ég kom að hann sá ekkert hvað gerist. Hann sá enga bíl, hann sá vin sinn hinn með yfir götuna og alla yfir til að sá bílinn aldrei koma.
Og ég fór til hans og ég tók hann í fangið á mér og ég hélt á honum og ég strauk honum mann við svona og hann horfði á mig. Og ég hélt á honum og hann horfði beint í augun á mér. Hann horfði í augun á mér og hann sagði við mig. Hann sagði fyrirgefðu. Það var einu sem hann sagði mig að það voru fyrirgefðu. Eins og hann hafi gert eitthvað af sér, það er svona gert mér eitthvað hlýnu. Blessaður Helgi, Ragnar sýslumaður. Já, sæl. Þú varst að standa þér svona vel hérna frá. Já, takk fyrir það. En við þurfum aðeins að funda hérna með Ingu. Það ég tala þér eftir. Ok. Þeir bara rjúka í burtu á hans að segja mér neitt. Býttu, verð þú að fara? Fæ ég ekki vita hvað hann sagði eða? Nei. Nei. Hvað var það sem hann sagði við þig? Ekkert sem skiptir þig máli. Býttu, hvað er í gangi hérna? Á ég að koma í bæinn? Býttu, á ég ekki að klára þetta? Gleymdu þessu, þú ert... Heppin að hafa bara verið henni til aðstoðarstelpugreinu. Þetta er hennar klúður. Hvað er klúður í þessu? Hún er búin að vera með alls konar bull. Marín sagði mér frá einhverju ævintýrapælingu með kalíum í æð. Stundum þarf að loka málunum hratt. Herðu, ég hringi þau eftir, ok. Hvað segirðu? Já, ég var sem sagt beðin að fara í frí. Er það það sem var í gangi þarna? Ég er bara búin að klúra þessu. Ég meina, við erum ekki með neitt. Býta aðeins, sjáðu þetta. Anna og Snorri og Oddur, stóra bróðinn og önni, hefur hreitt um hann? Já. Oddur, hann dó í traktorslysi þegar hann var unglingur. En áður en hann dó, þá lá hann í dái á spítalinn í 2 ár. Og Snorri og Anna voru bæði hjá honum mikið að með hann. Þannig við getum alveg að gefa okkur það að Anna myndi aldrei láta Snorra gangi í gegnum það saman. Hvað munur þetta hafi verið líknum á? Þú sagði það sjálf. Það sem að Snorri fikk í æða á spítalinn, hvað heiti það?
Kallur. Ég skal veðja, ef við komumst í lyfjaskýrslurnar á heilsugæslunni sem Anna vinnur á, bara eina viku eftir í tíman og sjáum við að vantar eitthvað, til dæmis þetta kaljum, þá erum við með eitthvað. Við tjekkum á þessum maður, við klárum þetta. Sko, Guðjón ekki að fara að skreita sig með þessu, það algjörlega hrein. Hann ekkert að fara að mæta hérna bara einhvern veginn og pakka þessu saman og nota. Hvað ekkert að fara að hætta núna? Já, og reynda vinkonu sem vinnur hann á heilsugæslunni. Geturðu hringt í hana? Ég ætla að tala við Önnu, en ef hún er ekki að, ef hún játar ekki, þá alltaf höfum við ekki neitt. Ok. Já, Bryndís nokkuð við? Jú, hérna vantar kalium miðað við það sem búið að ávísa. Hvað þetta spá? Farðu með Nonna. Við vitum hvernig Snorri dó á spítalanum. Já, ég veit það, hjartastopp. Við vitum líka að hann dó vegna þess að hann fekk kaliumsjokk. Eitthvað sem þú vilt segja það? Nei. Lítur að það verið ótrúlega erfitt að gangi gegnum það að sjá stóra bróður liggja á spítala mánuðin saman. Algjörlega ósjálfbjarga. Finnst þið smekklegt þegar voru að tala um þetta? Nei. Það líka mjög skiljanlegt að ef maður þarf að horfa upp á svona að maður ákveða að koma í vekk fyrir að svona geti gerst aftur. Sérstaklega með þetta ekki vænt eitthvað. Veistu, ég hef ekki tíma til að tala við, ég þarf að sinna þeirri. Það vantar kalium í lyfjabirgðirnar á heilsugæslustöðinni, þar sem þú vinnur. Það er ekki glöð að sjá mig. Æ, ég veist, ég veit það ekki. Það er ekki góð dagur. Nei, ég sjáðu það. Sæll. Geti ég gert eitthvað verið þig? Nei, ég þarf að tala við Helga. Já, hann ekki við. Svo sem látið þið fá þetta. Anna fann þetta inn í herbergi Úlfu bróður. Bæði mér að sýna ykkur þetta. Þetta er hálfklára sendibréf og svo leiðbeiningar. En sprengiefni. Þetta er eins sprengiefni og var stólu frá Veigar upp við Hamar. Veistu hvar hann er? Nei. Hann tók mér nærri sér þegar Snorri tók upp nú hálfskritin síðan að Una fór í bæinn. Ekkert sest síðustu tvo sólarhringa. Ekkert síðan að þú setti mig í steininn. Hefðu þú sagt sannleikan til að byrja með, það hefði ekki þurft að halda þér. Hafðu ekki áhyggjur á stráknum, ég set leit strax í gang. Þetta er bara unglingur, en hann gæti verið með sprengiefni, þannig að ef þið finnið hann, þá hringið þið strax í mig. Ok. Heyra.
Er þið með 2 vasklaus og kaffi? Já, takk. Hún er bara að fara inn í bíl. Er þið búin að ná sambandi við hann? Það er svona 5-10 sem við komum, ekki neitt. Er ég ætla að tala við hann? Ætlar ekki að nota þetta? Nei, ætla bara að fara upp og tala við hann. Hann ekki að fara að skaða henni. Heyrirðu mér? Já, ég heyri. Stoppaðu! Viltu bara koma að tala aðeins við þig? Ekki koma nær! Bara að tala aðeins við þig? Hvað ertu að gera? Snertu þetta ekki, annað sprengið þetta fucking mastur! Ok, ég ætla að koma aðeins nær. Bara að spjalla við þig. Ég sprengi þetta fucking mastur og kemur nær! Ég ætla bara að koma aðeins að tala við þig. Við tölum bara saman eins og menn. Ok, ég ætla bara að koma aðeins nær. Helgi, þetta bréf skrifa til Unu. Spurð hann út í hana. Hvað segir Una? Haltu kafti! Hvernig sástu hana síðast? Ég sprengi fucking masturinn! Ég fyrir að kveika á græðinu. Ég ekki að fara að koma niður með þér hætti við þetta fucking frækvændir. Hvað ertu að gera? Heldur ég vikni ekki einhvern anskotan út að reyna að gera? Tefja tíma nákvæmlega víkingasveitin mætir á svæði. Það enginn á leiðinni hingað, það bara þú og ég. Bara þú og ég, við erum að tala saman. Ég stjórna þessu hérna niðri. Mér alveg skýt fucking sama, drullaði bara niður. Þau skilopar sem þú vildir koma til skila, þau verðið frétt honum í kvöld. Þú hringdir auðvitað sjálfur þannig að... Já, hvað? Hvað var þetta? Hvað er að hringja núna? Hvað rugl er þetta? Hvað ætlarðu að gera? Una, ég er bara að gera það sem þarf að gera. Þú ert ekki að gera, ég sagði þér aldrei að gera þetta. Við erum ekki að sagði þér, Úlfur. Okkur hefur það ekkert vilja að tala við mig. Djöfulli maður. Ég vissi á að vera að ljúga. Þeir eru ekki að fara að gera neitt. Það ég sem stjórna hérna niðri, við erum bara að tala saman. Þú og ég. Hvað eru þið að gera hérna? Ég bað ekki neina aðstoð. Þeir eru á mínum vegum. Þínum vegum? Einhver vitlýsingum með sprengiefn og skotvopn, hún taka heilt fyrirtæki gíslingu, eru í mínum bókum ekkert annað en verkefni fyrir sérsveitina. Þetta er bara ringlaður unglingur, þeir eru bara að gera illt verra. Ringlaður unglingur, við vitum hann kann að fara með dínamít. 180 metrar. Strákar, ef hann miðar á Helga, þá fellið hann. Helgi, þeir eru að miða á hann. Mundu bara eitt, alls ekki miða byssunni á mig. Ok, ég með það. Þeir hafa skýr fyrirmæli um það hérna niðri. Ef þú gerir það, þá skjóta þér. Strákar tilbúnir? Slakaðu á. Helgi þekkir hann á strák og hann er að tala við hann. Passaðu bara einu, alls ekki. Skotin.
Ekki beina mig, ekki beina mig. Ekki beina byssunni að mér. Ég skýt mig. Úlfur. Talaðu við mig. Horfðu í augun á mér. Hvað ætlar að gera? Ætlar að skjóta þér hausinn hérna fyrir framan alla? Drullaðu bara niður, ég annars ekki lengur. Úlfur, þú ert að skaða bara þá sem þykir eitthvað mest vænt um þig. Ekki gera þetta. Réttu mér bara byssuna, þá verður þetta allt í lagi. Réttu mér hana. Þetta allt í lagi. Heyrðu, hann kemur með mér. Ef ekki sammála það? Flott. Þetta á hvað þetta búið. Sjáum fann ég bara á netinu hvernig þetta sprengja þetta. Og það var ekkert mál. Muna var búin að segja mér hvar allt dýnamitið væri. Ég fann það bara eins og skot og það sem bara drífa mig í burt. Síðan allt í henni kemur hún... Hún hann að... Inga. Kemur hlaupandi á eftir mér og ég meld helviti dýnamitið í bakbókanum. Viltu læma hana eða? Já, það var alltaf læma hana. Það átti aldrei neitt að meiðast. Hvað meinar þið það átti aldrei neitt að meiðast? Bara, meina... Ég ætla ekki bara ekki að meiða neitt. Er eitthvað meira sem þú vilt segja? Hvað er það? Snorri. Ég setti helviti skröfin í gang. Ég ætla bara að kveiki henni eða eitthvað. Gæði bara ekki upp. Var bara helviti sleikillinn í gröfinni. Setti bara einhvern stein á bensíngjöfina. Sjóna ætla að hann eitthvað er henni að bjarga þessu. Ég get ekki gæst. Það hittist bara niður. Og svo hringdur þú bílasímanum að Snorra í hann Lalla bróðið þinn. Það svaraði einhver kona og þú skelltir á. Já. Svo kom hann einhver. Ég var aldrei verið svona hættur. Það verður bara í gæsluvarðhaldi, ok? Helgi? Núna? Ok. Við segjum þá þetta. Séð upp við Hamar. Góða kvöldið. Allt í lagi? Kannski hennar Snorri geini ákomandi þinn. Er Dóra...
að slíta sig frá þessum stað. Ég þarf að segja þér dálítið. Það er miður ekki skemmtilegt. Hún laug að dó í nótt. Ég veit að henni þótt leiðilegra að þú myndir bara heyra í útvarpinu. Lakaði fyrir það. Ég hætti aldrei að elska Snorra. Ég veit að það sem ég gerði var ekki rétt. Það var auðvelt. Ég vissi strax að ég myndi gera þetta. Kannski var ég bara hjúkrunarfræðingur til þess að geta gert þetta. Ég skipti sprautu. Bætti bara kalíum við. Og nógaði. Það er rétt fyrir þér. Við Snorri, við lofum hvort öðru að hvort okkar myndi láta hitt enda eins og Otta bróður. Ég veit að það kannski er hrikalegt að segja það, en ég sé ekki eftir. Ég las sjúkraskýrsluna og það sem læknirinn sagði, það staðfesti það sem ég grunaði. Ég vil þó að myndi vakna þá. Þú hefði hann aldrei átt það líf sem að myndi vilja lifa. Þú eru að koma með mér. Já, ég veit. Til þess kom ég. Herri, ég klára svo bara skýrsluna heima og e-maila þér hann í fyrramálið. Ok. Nú þá ætla hann á mínu nafni. Frávært. Áttur ekki að vera að spila einhvers staðar? Jú, já, bara eitthvað ammæli hérna niður í Holtu. Ég heyrði að Guðjón var eitthvað að monta sig í útvarpinu að var eiginlega búin að leysa þetta allt. Já, á þessum 5 mínútur sem hann hefur verið hérna. Þú ert ekki fara að hætta? Nei, það var eitthvað verið að tala það. Stóða. Dóra,
Dóra, hæ, þetta er Snorri. Ég er inn á ballinu og ég held ég myndi hitta því þetta. Ég þarf að tala við þig. Hörðu, ég er hérna fyrir utan heima hjá þér og ég verð að tala við þig. Svaraðu. Ég er búin að vera bankandi hérna svo brjálæðingur. Ég veit alveg úr teima. Okkur opnar ekki fyrir mér. Dóra, þetta fáránlegt. Medalíuna sem hún vildir aldrei þykja. Og ég vil að þú eigir hana sama hvað verður á milli okkar. Ég skýr hana bara eftir þeirna þröskuldinum. Dóri, ég er búin að vera að hugsa þetta helling og ég held að þetta bat sig gjöf. Og fyrirgjöf ég baði að láta eyða því. Ég er búin að hugsa þetta og þótt þú viljir ekkit vera með mér, þá myndi ég vilja að við myndum eignast barnið. Við þurfum ekkit endilega að vera saman. Bara finnum eitthvað út úr þessu. Veitu hvað, það er eitthvað ljós upp í felsamar. Veitu, anskotin er þetta maður. Veitu hvað, þetta er ekki vinniljósin. Veitu. Ástin mín. Halló, hver er þetta? Hver? Þetta er pabbi þinn. Ó, pabbi? Já. Hæ. Heyrðu, ég er alveg inn í bæinn. Ég var að pæla hérna. Þú ertu hérna að fara að velgina í þeim.